Masqasam. Magaalolul nabaam osak temeeteh tan taama faydihessoloo raxxalle akkele akakiyyenih nintittingey geliyhen. Xarbit dufeh yammarah Afdeera kee guyaxal geytintah tanih tammaritteetah baanah hinin okkolelle faddintannaloo dibi taggeytimah hinmi caddootem. Ramadaan xulay xadammiru kee xadaaruwal limo hossotina Taambolle tanim Loogi magaala hayyenti caddoysem. Masakadale Cafarak mangaafarrattimah missoynaqne kattattatobuk. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Sin karxukoy abbo sootenim daagi masxassay silleetan Wicla Abdulqaadiri naharsi daagi fanah gaxeyyom. Magaalolul nabaam osak temeeteh tan taama faydihessoloo raxxalle akkele akakiyyenih hinin geliheenih hinin meeti middigem. Tahmay federaalak taama kee dictom malaakay magaala kee rakiibo daddosi malaakallih abeenih nintittingey kinnem. Idris Maxammad Addaffakoot nih dayyoysele. Magaaloluluy fayyale xaddoluy osakay geytintah tanih tan taama faydih muhim kee tanih tan esoroy sittallukuy elle afgideenim diicaanah yanin xaagiidalay sittingey firmay aben. Taama kee iddigam malaakay magaala kee disneem daddosih malaakay sittallukuy abeenih yanin sittingeyliy duddaleh yanih yansi hadayteh xayla sittallukuy tamsiisoonuhuy faddi maksukteh tanimiy taaraxalay isxessen. Magaalol addalay yanih yan badhaabar saleeta cabitte xubbit haakay sissik murti raxiina akkaha takkennahay teknolojih antafaciyaysiisoonu kee fayyale xaddoluy taama saamit ginaanamal cokkolsimakay taamitaanam keeniki cambal sintamay yiisiddigeenih yaninimi Faanah Broadcasting geynih nan daagiidiggoysam. China industirih luudul Ethiopia habtah tanih tan cokolut fooxah adxelemey Ethiopia la China ambaasadderi yeysiddigem. Xanfare Maxammad Ciise Addaffakoot nih dayyoysele. Chinay Ethiopia industri langittel abtuwaytah tanih tan cokol biso heelemey Ethiopia kay China ambaasaddar Jio Jaywanay caddoysem. Tamah ambaasaddaray Amharay Sidaamah kee gabbi carih rakaakeyay tunnah kaadukoy Diredowa magaalal geytintah tanih tan industri barkittiteey taamah gufneey abem. Ambaasaddar Jioy industri langiy namma baadhohoy taamah saamih kaddah inih antuddic allelem caddoyse kelakalay Ethiopia kee China industri langittel fooxa fanay diggalu kiitallu kelle taamittu dicitah tanih tan iitingey abeenih yaninimey timiddigem. Samaral bixsiinih yanin industri parkikiy baxaar takkeh tanih tan taamah arxak disneh gaba kalaakay ayfaf taama elle takkuh bixal yanimey timiddigem. Addaffakoot Cusmaan Maxammad akkaabbenno. Samara industri parkiki baxaar takkeh tan murti arooxa gaba kalak taama cimbissuh bixal geytintah tanimiy industri parkiki Daddos Korporeshini caddoosem. Industri parkik Daddos Korporeshini Samara industri parkiy Ethiopia kee yabuuti furdat kaddam dheemih taagahay ta parki taama cimbisamay kadda tuddic taalluwaytah tanimiy yesxessem. Tama parkiy boolul sagla tabankee baxara gaba gaba kaleh geytimah yaninkee baxaar yakkeh yan murti arooxa gaba kalteh taama cimbissuh bixal geytintah tanimiy industri parkiki Daddos Korporeshini caddoosem. Tama parkiy China kay CCC dicsittah tan kampaaniy sanat 2010kee nammayahay disnakak cimbisseh taninkee tama parkiy doolad daddossah tan parkittekiy tabankee sidoxaytoh geytimah yanimiy yesxessen. Cafar rakaakayak Samaral geytimah yan tama parkiy sittatay 2000 hektaar yakkeh yaninkee tama parkiy gaba kalah yawwakay lojistik parki yakkuwah yanimiy caddoosen. Cafar rakaakayak badhaabar sale dariifalay carkaak sabbut tafakteh tanih tan xarbitey fincitteh tanih tan poliis maktabitte cagitaak taama cimbissuhoy maktaba kaddah halootah cokolabak geytimanah yaninimiy timiddigem. Addaffakoot Maxammad Cali nih dayyoysele. Cafar rakaakayaka boliis komoshiin carkaakisa xarbite dufteh tan badhaabar sale dacooritike boliis kutbeh budhaadhih cagitaak bixisoonuh maktaba addah mansoofa dacooritike boliis sacoltiliy tabasenne. Cafar agatih rakaakayih doolataka boliis komoshiin carkaakisa xarbiti dufteh tana dacooritih takkeh tana xatotta IFEDERIh doolataka federaal bolisiki Ethio Telekomuy Adis Ababah bolisiki geytimteh tana aydukuma cokolih xatotta kinnih tanime caddoosik lakkala komishineer Cali Diini cagitaaka xayuko suguti ayfaafal yaydabboonuh maktaba addah mansoofa akah abeenih yanini dacooritiki mansoofa wagasiisaaka abeh yan baddacsahay. Carka kisa butta warartih suktih tanih tan dacoortiyi, wo dacoortih boolisi Maktabitti haddal sukteh tanin kak baysa hayteh, bubba hayteh kak bayteh tan hiyyaha. Catoyu federal poliske Ethio Telecom si tallih gaccaka, si tallih cattimaka, wo docortihi maktabittih mansafaynih baaheni, asaaku le docortissa coltih kak sih cannehi, keenil tabis aggaytinnahay, fanti rasuy, awsi rasuku sifra dacareddeni, fanti rasuku yalloy, golinay, awray, uwway, sifra dacaray, carri rasuku talaalakay, dawwey, caddal ceeli dacaray. Asaaku tabisnahnan uwwayti kulli xarabbeezaka sidocuy, wambaritik wonnah kaadunanna kompiteri, fayil kaabineti, kalah kaadunanna caagidluk yamaateh yammari elle daffeah yana sidiica sidiicanun daffeysah yan kursiisay, kaadunanna kompiter waraakiti, iskiribto hagantaha, catohneh baahenimiki, a docortihi kurra haynehi, kaadunanna fanti rasuku, rasi caddol kaadu wonnah tan radodde tekkemissabbataha, keeni hedde hayya haynehi, tiitaata nehi cenim keenih kurra haynehi, wo maktaba taama kaha banna, taama bande kaha decannaha, wo catoyu federal polisiki, ne cata hinnehi sunu, sina malle cattimak neh baaheni henin catoy wo cato asaaku keenih fanah tabis aggaytinna. Ama mansoofa elle tabasine docoritiki bolisissa colti carakaakisa bolisiya araca dubuk hinnammay elle culene docoritili kulli daddus fanteenaani finicisiinihi yaninimiki bolisi fanteenaani ay faafaakiro abeenihi yaninimi warsana. Takkayimmay away rakaakayak bolis komishine keenihi ceh yana mansoofa cagitaaka diggale disne keenihi kinnihi tanimi warsan. Carkakisa butta sifraka cebelto biiro may mucok cabtemali mansoofat ay biiro haddal eddenan taficimik cabbat musuginnay. To geera macnaha waynay tahtani tan biiro, akkinesse catihi, a mansoofa gabannik haytimi, kul sale gadda keeni gacisna yaanama. Toh kinnuku kaadule saranakaha, a hengeyne yaanama, taamalle fannahnaninala, te tabelino yaanama macnaha. Daffanihi, istiraaxittay, cibinalla racibisniki, ahawak cibinalla racibisana yani wana biri macnaha. Unna hinnammaya badaabar silehtan mansoofa macnaha nehi cenihi, kul sale gadda keeni gacisna yaanama. Nara cala zunto abate tarradoku. Biiroltum cabinnay, sibil mahbarah racaltum cabinnay, biiro haddal elle daffeyanamatum cabinnay, biirom cabinna macnahay. Adubi kadda manfacata macnaha, nelle maate yammara soolol cibinati shakunehi. Tum suginna macnaha, elle daffeyan xarambeeza matanay, elle daffeyan wambar minay. Warakat elle hayta xarambeeza matanay, tum suginna masabbeteli, kadda manfacane lehi yaanama sawki cinni, hatta tahsawne hinduyi. Dacaaraha, kadda manfacat lehi yaanamay. Illa caboho kaaduko komishinera Cali Diini duffumeh suge docoritiki bolisi maktabitteh yecene mansoofa Addis Abaha bolisi isakkok dayyoseh tanimiki federal bolisiki Ethio Telecom tittaluka cattimaka abeenihi yanine cokol kinnihi tanimi caddoyse. Innaat Parti guya cal geytintah tanihtan booltakke dabbo maritte tahay sideeca boolah 1000 tanihtan maaciddake sartan cokol abeenihi yaninimi itimiddigem. Axmad Adam addaffakot neh dayyoysele. Innaat Parti Cafarraka kelay cuwaacit carkakisah warratay le dabciik duufumehini yan ayyuntahay 3000 bir daameenihinin maaciddi cokoluy aben. Innaat Partikey tama cokol kuubahisak yemeetehini yana Doktor Seefu Sillaasey tama cokol arcalabehini yan yaabalay nanu siyaasa missoyna ikkahay maacidda bahtah tanihtan egla hinnammayay Cafar ayyuntih biyakni biyaka adcukuy ni adoytitke ne cokoltah tanihtan maritteetakay kuubdiseenihinin cokoloy Cafarraka kekay guwa cella suga fanteenal geytimahini yan ayyuntakay boolo takkeh tanihtan buda hinonti habeenihinin maaciddi cokol kinnih tanimi caddoosam. እኛ የፖለቲካ ፓርቲ ነን፣ የእርዳታ ሰጪ ድርጅት አይደለንም። ነገር ግን Nanu siyaasa missoynakka catotta dayyossa micima bittoh egla hinnino. Takkayimmay nanu ummattak tewci ummatta daylo kinninoomihi taaga. Ninni adoytitiki ni cokolak geynihinan 3000 birrit daamnihinan badaabadsale maacidda kinni luknemeetem. Rakakekay Cawwalay Lakkallokee maaciddiki baalsiyyuh kutbeh burakay guwax ella sugaffanteenalay koobah seenah inihana Giftamaac Maxammaday innaata bartey bool takkeh tanih tana budam maritte tahay abteh tanih tana cokol kul sali gadda gaxisa adxokoy badhaabadh sali missoynanikee mecem abittoh eglaley dufumeh inihan ayyun tahay cokol abaanam faddim tahtanimey yasxessem. Bool budah marah yakkeh yanih yanihan maacidda baahehi, makarooniy, baastay, ruddiy, cadaburriy, sokkar edde yanihi, tonnala bool budah marah yakkeh yanihan maacidda sinih daamenihi baahenihi, akkenel tabseenihi ummattah xayuk maaciseenihi, kaddam meexatotta yaanamay, akkel kaadu, ummatta kaddamaadu maaciddi fayditanihi, ummatta kaddam elle manguwaarah kinnihi, tonnah abay kaadu Ramadaan kinnimi kamakka cok kaadu tonnah kaadu, looneh yanim faydi kaadu fayya adxok edde tamaateh tana dur kinnimi sabbataha, meexatotta yaanamay, nanu kaadu aaraxa faddimah yanihan maray kaadu, gaxsistah yani kaadu doorrah yanihi, faddimah yanihan maray kah geyannah akkeli massusah yani sugnehi, wo maritat geh yaanamih kibaaleno macnahay. Tama cokola kah yakkeh inihan ayyuntey innaata bartikeenah abteh tanih tana cokol kul sali gadda gaxisna adxokoy cokol fooxa fanah keenihi yam faddim tahtanim sexoy tattursen. Yaadaka Allah abteenimihi yada siinih gaxisna. Away baggaxsaakee yallih Ramadaanah neh abteenih taninimi sadaga maqbuul siinih takkay. Nimangaakee nilleheleenemeeteneh tacbiyenikkaha doolatane xataa yalli siinih adhagay gaddagya. Addis Ababah magaalah diinissokoy leeda partik cundaaneytih liigey Cafar rakaakal dufeh inihan marah baaheh inihan xatottay rakaakek cundaaneytih liigel tabseh yanimeytim iddigem. Maxammad Wiilisa kaddaffakot kattaatenno. Addis Ababah magaalah diinissokoy leedam missoynakay cundaaneytih liigey carkak sabbuttay Cafar ummattal fakteh tan xarbik geddamahay dufumteh tan ayyun 9 miileenih birrik dag yakkeh yan cokolu yaben. Xuuxat carkak sahbuttay Cafar ummattal fakteh tan xarbikee wararak geddamahay kilbattirassokoy duffumakay elle sugaffanteenaniley geytim tahtan ummattahay doolatkee mecem abittoh eglaley cokolitteetay dayyoysa geytim tahtanimkee Addis Ababah magaalah diinissokoy leedam missoynakay cundaaneytih liigih koobah issoloy gaaboyseenih yanin maacidday saytunaaneh uwwaytitkee tubbarittom mansoofah cokolitteetay addat kak tanih tanay 9 miileenih birrik dag yayyaaceh yan cokoloy Samaram magaalal geytimakay Cafarak leedam missoynakay cundaaneytih liigih miraaxiinukee rakaakekay Cawwalay Lakkalalukee maaciddiki baalissoh taddeerah kutbeh budah miraaxiinuh gabalay tabsen. Tama cokoloy luktimeeteh tan ergay awlisakay yababeh yanay Addis Ababah magaalah diinissokoy leedam missoynakay cundaaneytih liigih kutbeh budah saclah yan Gifta Mallasey Addis Ababah magaalah diinissoh gubat ractah tan footmiyamikey koobah iseenih yanin badhaabadh saleh tan cokolitteetay baaheenih yanin macaddoysakay Cafar ummattay edde tanih tan tacbikey tawcim fanahay ta bisleh tan cokolitteetay baarisakay gadhoon waanah yaninimi caddoyse. በሽብር ቡድኑ ወረራ ምክንያት በአፋር ክልል ከቀያቸው ለተፈናቀሉና ጉዳት ለደረሰባቸው የህብረተሰብ ክፍሎች ነው። Carakaaki sabbutta fakteh tana xarbiik geddamaha duffumteh tana Cafar ummattaha cokoluh 9 milyeenih birriikee daga takkeh tana badhaabadh sale cokolitteey kinni. Tama cokolitteeh addata maacidday budah addah mansoofay saytunaane daxayrih ay fafaataxeh tana uwwaytitteey carwaddisinih alaatuwa edde tana cokoluy kinni. Tannaha tana cokolitte tacbi addat tana Cafar ummatta xalwayaka nayyaacuh baarisa kelley taamitenno. Addis Ababah magaalah diinissokoy leedam missoynakay cundaaneytih liigih koobah issoloy yekkeh yan cokolih arxalay geytimeh yanay Cafarakay leedam missoynakay cundaaneytih liigih kutbeh budah saclah yan Gifta Cabdulqaadir Maxammaday Cafar ummattatay boodeh geytimah yan tacbik tawacuhoy Cafarakay leedam missoyna cundaaneytih liigih xaddoloy badhaabadh saleh tan liig dhisneenatay angaaraw abakay sinni duddalay cokol akah haban innahay taamita geytimaanah yaninimi caddoyse. Asaaku cokonne bahteh tanimi Addis Ababak leeda barti cundaaneytih liigih kutbeh budhaadhi badhaabadh saleh footima magaalolel geytin tahtaneh ya abteh tanih tan cokoluy. Nanu kaadu kelle xatti makken dubuh inna racteh tanih tan rakaakayte udhi kennin bahtu hayta hiya. Camballah hiya gulguluh tanih hiya tanihi. Kelle xatti makaanet boodeh tanih tan tacbite takkena isredhegeeni ken barisnami tama baqsunem sabbataha. Wu kugu taka alcu kenne Addis Ababa magaalah diinissok cundaaneytih liigih kutbeh budhay badhaabadh saleh 9 milyeenik daga takkeh tanih tan lakcu tayyaaceh tanih tan uwwaytitte maaciddal tekkek, sartan tekkek, caafiyat duye tekkek, cundarri ala calle baritah tan kaadu baritto mansoofa aka dhabbahanama badhaabadh sale cokol ne habeenihi yaanamay. Ken dubuk hinna racteh tanih tan rakaakayte kaadu teneki magaala diinissoosay racteh tanih hiya kaadu adha calle cokol ne habaanan kaadu macnah nanu nenne katuk net boodeh nihan tacbi kena isredhegu geytinna. 6 habna taama kinis sabtah foḥa fanah ađa calle taama ḥiggil aggedele yaani kibaalliyooh ađa calle cokolni abteh tanih tan Addis Ababak cundaanit liigih kutubeh buđaadih kaadu kul sale gadda gacisnah yaani. Tama cokolih tabsih arḥalay geytimeh yanay Rakakeh kaay Cawwalay Lakkaloluke maaciddih kibaalissoh taddeerah kutubeh buđas cale Gifta Maxammad Xuseeney abeh yayyaabelel caddoyseh yan innalay Addis Ababah magaalah dhiinissokoy bađaabađsaleh tan dhisneenay tabisleh tan cokolitteetay abaktimeeteh tanim caddoysaakay asaakeh ayroy Addis Ababah magaalah dhiinissokoy leedammissoynakay cundaaniti liigey abeh yan cokolohoy kul sale gadda gaxsah yanim caddoysaakay geytimeh yan cokoloy wagiitah yan dagarahay sissukokoy maadisaanamih taamay takkuwaytah tanimiyyey siđđige. Bađasaluk Addis Ababa magaalaka liig cundaaniti liigih miraaxinuy kaadu kulli cunda magaaloluk ibeceh nihan cokoluy gaabosenih iyyay. Ta cokol kaadu duffumeh nihan Cafar ayyuntoy awacdi bađaabađsale arooḥal geytimah iyyah kaadu yakkeh nihan maacidday buđah addah uwwaytittey tonnah nazaafatta edde daḥrisaanah hinin duyyey kalah kaadu bartenitih yakkeh nihan barittoh uwwayteddenihi. Neh yakkeh nihan cokoluhu imetih nihan cokol baheh nihan dagaraha kul sale gadda gaxisnahay. Kaadu koobahiseh nihan Cafarak leedah bartiki tonnah kaadu liig cundaanitih eddah kaadu kul sale gadda gaxisnahay. Imetih nihan cokolu dumaakka habnannah kaadu bađsale faydi edde tanih bađsale ḥooḥ edde nihan arooḥat kaadu aakam ḥayku sissuku gufsennoh yaanamay. Ditekalah daḥarsitoh diinat daddoske micem abittoh eglay Dubtem magaalalay geytintah tanih tan bađaabađsale dayifaktimeeteh tanih tan dufeh nihan maritteetah cokoluy aben. Addah fakot Maxammad Cali kattaatenno. Ditekala daḥarsittoh diinat daddoseki micem abittoh egla Dubteke Gaalibođala geytimta duffumeh yana Cafara ayyuntah maaciddi cokoluy abenne. Anunnih duddah mala Cafar đacot sooleyyo inta mađa ḥola abeenih yanina aydokumah maacidda kinnih tanim eglah adoytitiy yiisiđđigenne. A egla biḥoonay nammay yaamah yaniinih yaniinimeke ayyaamala gaaboseenih yanina ḥatotta kinnih tanimiy warsenne. Foḥa fanah macarroosaka elle taamito nuh cimbiseenih yanine katayyole taama kinnih tanime eglah adoytitih taysiđđige. Gifta Maxammad Ibraahim ke Gifti Amina Ibraahim tallaklehih bađđacasanna. Ditekala daḥarsittoh diinat daddoske micem abittoh egla đecisittahay bađaabađsanih tanih tan dacoritke kaadu magaalolulu Cafar ummatta macanah ittalluh gaḥatih kah tabcinnaha gugusa baktimeeteh. Woh yaanama awa inih yanihan tacabik gutubaka inih yan ḥarbiti duffumeh nihan ayyunteenih wa ayyuntak kaaduku addat bađsaluku gubunu macanah awlaytusinnih kaadu cuhadak racteh tanih tan đayliyu abbotisinnih kunnala tacabi magadatekkeh tanih tan macanah lafetleh yanihan ayyunte đađi tanih tamiddigehi. Bađsaluku away inkih ammara ḥataanama kafala womara kinni taakumemmi. Womari awlaytu maloonu kana awlaytitteh sugeh nihan mari. Neh macanah fidemekleh kaaduku nunawaka amolle micnoh mihnan salaama yamaatuhu fidemekleh nimissabitihi. Keenik raacih inih yanihan kaadu gubunke innammay kaadu sibyaanay buđa racteh tanih iyya ka cariirito aninnaha yabbo inin kaadu kah middiga waytah taninnaha. Keenik misinkaḥat wannah tanin taakubemiki kulli wacdi keenik đacissollam fađđasintah. Logi cundaanitaka micem abittoh eglaka Ditekalah egla đecisnnahay. Asaaku ḥaalata yanih yan inkih kah naađegennaha kilbataknik duffumteh tan tookobohu ḥatotta abna gidi kah nimitemi. Asaaku ḥatotta abnah na wacdi bool takkeh tan gubunuh abna gidi kah nimitemi yakke. Woh arḥih wacdi ḥato in shaa Allah akket manaasedayi abenno asaagin elellem keenik fanah hayno wayna Ramadaan edde yamaateh missabbatala arḥuk bahneh nan ḥatottay. Toh kinnih ta wacdi in shaa Allah nanu akket manaasedayi ganaha keenih sooleh yan cundaanita kinni missabbatala nanu amaanaha mucukkah naakmi mucukkah naacbemi usu nokkennih miklaanah yanin fidaa kinni missabbatala. Woh eddehaaka keenik raacih yan gubunu keenik raacih yan dalaayaha hanaawisaananke fađđintah tanimi keenih fanah bahna gidi yaanama yakke kah nimitemi. Cokol aydokuma akah yexena ayyunti ruffale ḥatotta kinnih tanimi caddoysenne. A cundaanita asaaku cuhada đaylu ḥatotta abiteh tanih iyyah yalli garilu sugtay racatah tan ummattay ken darrettanih tani kaadu ken kattaatak maaxisa mara yalli ken abayay. Junta carkaakisa carkaakisane hayteh naalah cagitat bagitakay naaga bagitat đalakay. Nacaril fidoh gaakaxay nudu yarrexiddukuy. Abaađone culussa hayteh tanih tan cazuwwax. Nu cundaanitah yalli yaađagayay a ḥatottanah abeenimihi a cuhada đaylu ḥateh yammaraha. Beerahak taysemenne kassita mara yalli ken abayay. Kaadu ahaktaayisem adaaylu kassitaah yammar yalli kee nabay. Illa caboh heglah adoytiti gadaamayaki agacete geytimta Cafar ummatta ittaluk cokollay iyyaanamay iyyenne. Carbit dufeh inih yammaray Afdeera kee guyacal geytimahay abaanah inin cokol kee tonnahay guddus elle faddintannal akko geytimah inimi caddootem. Addafakot Axmad Adamnih dayyoysele. Kibilattirsuk duffuntehtan ummattay Afdeera kee guyacal geytimtah faddimah yan maaciddi cokol akko geytimah inimi caddoosen. Carkakisa Cuwaacat botta kibilattirsul faktehtinitan carbi duffuntehtan ummattay Afdeera dacaral geytimtah maacidda kee budah addah mansofa cokol doolat kee doolat akkisinihtan mecema bittoh heglali abak geytimtahtanimi Cafar rakkaakay cawwalay lakkalolu kee maaciddi kibaalissoh kutbeh budakay Afdeera dacaral koobahiseh inihan gifta Maxammad Cabdalla yiscessem. Cokolu dagguwamaha elle faddintahtaninala geytimah yan cokolu keenah abak geytinnahay. Dubuku away tanihtan cawwalayla adawah ani waytamaha madab maacidday kaadu giyak sugenih inini kulli dacaarih caddolu 4000 kuntaalak dage yakkeh yan maacidda madabah giyak sugenih inini kulli dacaara bahay keefo kaaduku warreh yan waktittalabak akak sugneh awak kaadu tonnaha mecema bitto dagooritteki geynah nan maacidday kaadu tonnaha badabar selehtan cundaanayti eglali wonnah innamay kaaduku Jibuuti cundaanayti warre ayyamat baye sugi maacidda eddaanuku tonnaha Save the Children dacsitta mecema bittoh egla baxra boolihi budaha ruddi, burri, wonnah kaadu zeyti, casboy, barbare eddaanuku alsi package baxra boolih budaha kimal mekla kakabnihi yanama erebti yabcalay tonnah kaadu barxalet dacaarahay. Afdeera dacar kaddam liicnaleh inihan dacar kinnimih taagah ayyunti Ramadaanah yaacubenih inin saytu illeh tacbi ken yaafeemiki dacaral geytimtahtan bottitte le dayyosak geytimaanah ininin gifta Maxammad Cabdalla diggoosem. Katamah caddolu namma botti linohuy namma botti maca usun elle faddahanah inininnal kibbintam kibaanam gibbannahay daffeesuwenih ininanna cusba rottooti tanimissabbata kulli arxala namma rotto bixissay bambi keen eddahayyehenihi kulli ayro namma botti 10000 litir takkehtan rottootala lee keenih kibaka elle fadimannal keenih kibenno yaanamay kaaduku elle duddahnamala lee keenih dayyosak geytimaanahay namma botti linohuy maca lee keenih elle decintahtanimili dayyosak geytimaana yaanamay barseluk kaadu Ramadaan faddintahtalle mango missabbataha away rottoota ussissahaynehi lee asaakuk dabbahanam kaaduku ani dacsittahta mecema bittoh egla namma araxal baraxleh arax kee tonnah erebteh araxla ussutina rottoh daffeenah rawxa bixsat ininihi barsaluku kaaduku away eddenanihna wakti Ramadaan kinnuku Ramadaanaha kaadu a ummatta isi buda kewecanteh kaaduku badabar sele elle sugah dufi arooxal geytimaanahay amaraha kaadu tonnah badabar selehtan mecema bittoh eglali ahta adawahanuku Islamic Relief dacsitah yammari tonnah kaaduku 1000 budaha maaciddanih baahu dagananah cullayhi ayyamat keen cambalak geynah 1000 budaha maaciddanih baayeh loonuy ken camballahay kutbek gabak akkallahaynehi sideeca dacaarih caddol baraxle erebti kee yabcalah caddolu keefenno yaanamay. Tonnah korid dacaara guyacal geytimtahtan ummattah maacidda kee budah addah mansoofay sartan cokol akko geytimam rakkaakay cawwalay lakkalolu kee maaciddi kibaalissoh kutbeh budakay guyacal koobahiseh inihan gifta Maaxe iyyemihi. Akkeli yakkeh yanihan cokolu yanihi mangom doolat kabuk yanay yan cokolu macnah mangom akko sugtimah arxalay mecema bittoh eglali kaadu cokol bahtintanihi barsalu kaadu Islamic Relief dacsittahtan ta mecema bittoh edda nammadda harsadda malixna bool kee 50k dage yakkeh budah maray agda kaadu 1000k dage yakkeh yammar kaadu burri, zeyti, wonnah tanin kaadu dayyoosehi wodih kaadu ana marhat ken cammalak geytinna yaanamay. Tonnah kaadu yankah kaadu doolat tamaa beenit kee biiroorak kaadu sinni mala damma heni kaadu sayyoh away kimal hinne ammaca sayyoh mirax sintaake egla kaadu baaheni sugeni tonnah kaadu tonnal kaadu daameni baahanah tanini di kaadu Ramadaan heni wacdi Ramadaan kaadu mangom faddintahay kaana adigennaha wossotinah mangom faddinta missabbataha ummatta kaadu wosse rooralehi tamiray wonnah tanimi maadu maacu kaadu laka yakmini heynin kaadu barabar tani bittoh eglaltenik kaadu nintinamo gaddelatinik tonnah kaadu daca yani hammari akkeli yani hammaraya tacbi ken yani xalawayal ten yani missabbataha amma yani kaadu ken aka xataninna isserak geytinna. Ramadaan culayay xadammiru kee xadaaduwal limoh ossotina tambulleh tanim loogi magaalah ayyunti caddoysem. Qadaagak limoh sottina waqsiisak Qafarak manga farrattima qagaqagitak taca gedeli daagitte bixissay immay away kinni calli geytimeh yanimi tambullem. Idris Carabu kattaatenno. Qaxammiriuki qaxammurti arxihi xabxabay moozoy burtukaanay baxaabaxsanih tahtan qaxammurtitteli qadaagal limoy fayya arxok tambulleh tanim Logi magaalah ayyunti qaddoysem. Ramadaan alsakkafatay 200 birre sugeh yanihan xabxabayoh udduruy 100-200 fanah fayya iyyeh yaninkem. Burtukaanak inke kiiloy 120nay tonnah moozuku inke kiiloy 50nah fayya inteh tanim sabbatahay qadaagal limoy fayya sinam alhaytah tanih tan tellemma beeniteki wageytah yan dagaray tukteenah calli yacem faddintah tanimi Logi magaalah ayyunti yacen tumma buluy sittallak lehi yasxessen. Taway Logi yala caagid umannah nel cilsi. Isbeeza caddolu xabxabay muuzuy aduye sinam fatrata faddahtani umannah qaalik neddaamaanah. 200 inki xabxab neddaamaanah. Muuzu kaadu kiilo 50nah neddaamaanah. Umannah qaalik neddaamaanah. Gabadogoytit maggom sabbataha Qafar addala. Tellemmo abah yammarata nagay dukkunah ittaanam faddinda. Nek yabben yabay moloonu. Ah neh oobisa innah nan saacata num neh moobisa. Laakin isbeeza caddolu umannah neebiya. Kana Logiya ciishatata anun kinah yaabam madaca. Xabxabak xabbat 200 neddaamin kimal xarrakin. Gabaya korteh yanama num masa. Xabxabaka 100 arxok kassoyni, kiilo hinna xabbatay, asaaku 250 arxok maaxisen. Burtukaan 50 arxok sugeni, asaaku 100 arxok maaxisen. Towacdi korteh ma korinna yanamaka korteh inkinna. Aka cillikteena yacem faddintah yanama macna. Barsaluku wo nigdi biiro aka cillikteena tacem faddintah yanama macna hinni arxiki wak. Kudrawaat innah tanih tanimi, elle sugteh tan caddoku, daga fanah gaxteh tanin tambulleh, baxaabaxsalih tanih tan gedolin harakay wo kudrawaat innah tanih tanimi qadaaga. Xabxaba ya 100 to xar, aha kan harsu durulu, 200, 250 hinebbayti to caddo kanuktene. Sideexa xarre caddata, ossiima kossinteh tanih yananay ayseddige. Qadaaga kullimi ossiisseh tanehi, xabxabah tugaxteki, waggahenihi macnah wo soomu gufeh yan saacata. Osseeto geytimta xabxaba dubuk hinnay, atableh tanim inkihi muuzuy burtukaanah tugaxteki. Away saacatakkini burtukaanakay gimmaash meenahi yanama tanimi, kiilo akki wayya hayteki yanama. Annah yan saacata, ktahan dagara, ta caagid waggahehi, ayyunti mano kah tamcennahay, katta taban faddintah yanama arximi, kullimi ossisseh yanama arxin kaadunani. Xabxab wallahi, xabbata 100, 200, ila 300 falyani. Toysay, Ramadaanak dumahak duma kaadunaniki, ila 200 fan katak sugeh yan xabbataka, taway 300 culem nablihnan. Ummattak dimo daxarissa fanteenakay Qafarrakakeh luddey xarbit dufeh yanih ammari fanteenanit iddo abaakay tonnah amuggaxsi gabbaaco dayyoyseh yanimi timiddigem. Maxammad Yaasin addaffakot neh dayyoysele. Ummattak dimo daxarisaka Qafarrakakayeh luddey rakakayalay xarbitiy duffunteh tana dacooritiy iddo gedisenih yaninimi timiddigem. Qafarrakakayalay qarkakisa xarbih duftekkeh tan sifrake fantirsukuy fare yakkeh yan dacooritiy tonnahay kori dacaarakay guyax fanteenala geytima duffumeh yan ayyuntiy maweeloti geytimana waqsiisakay ummattak dimo daxarisakay Qafarrakakayeh luddey kusaacisenih yaninimi qaddowtem. Ummattak dimo daxarisakay Qafarrakakayeh ludde sacalah yan gifta Axmad Xuseen Cali elle yasxesseh yannalay qarkakisa xarbih dufuy tekkeh sugteh tanih tana dacoorititi arxihi sifray, awray, uwway, goliinake kalluwan dacoorititi xarbik illa xaboluy abenih yanin iddoluy tama dacooritili caafiyatke baritto fanteenaney dambiyakay taamay cimbisseh geytintah taninke gommod maligirah ayfaf kaadukuy ane waah yanimih taagah ayyuntiy gibdaabinat akak geytimaanah yaninimi yasxessem. Cagitak gifta Axmad Xuseen Awsi rasih dintokuy kori dacaarakay guyax fanteenala geytima duffumeh yanih yan ayyuntiy kolgeyanan takka yikkah sooni bey alaacake dayloy carissah tanih tan sayyotuy rike racak geytintah tanimiy dimo daxarisakay Qafarrakakayeh ludde abeenih yanin kusaacalay qaddoysen. Ciggilak kaaduy ummattak dimo daxarisakay Qafarrakakayeh luddakay sayyoke alaaca daarikterih tanih tan gifti Fooziya Birru elle tasxesseh taninalay qarkakisay xarbitiy fincisseh sugteh tanih tan dacooritil barsalukuy ayyunti ikooke doolat gadday qarkakisa fincisseh tanim dubuk hinnayay daddos fanteenaniy Iyyaay inkitanukuy taamakay iru abte suuktehtaninke wayyih udduluy caafiyat wagittamalaay Cafar rakkaakeyay federala le cattimak ay faffantenani dambiyakay taama culenih geytimanah yaninimi tes cessem. Cagitak Fooziya Birru tohullih kaadukuy gommod maligrah ay fafay ta canfanahay aracay degeweh yaninke tohuk ugutakay ayyuntey banki ay fafay doro elley riyanah yanin ceyyat dhikka iyaanamay giyaanamay faddiimakay sugenih yanin ay fafay giyaanan duudewenih yaninimi tes cessem. Massakaddaleh Cafarak mangaafarrattimah messoynak ne kattatatawbukoy daagi amma gedet yaade selli sugtemi Cali Cabdulqaadiri muckoraacay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.